cwmni. Felly, iawn, felly na i ddechrau arni, diolch yn fawr. Felly, everyone knows this man. Dyma dwedodd Emrys Cleaver yn Musicians of Wales am W.S. Gwyn Williams. Ac erbyn heddi, mae Gwyn Williams yn enw llai cyfarwydd i nifer falle, ond ni ellir gwadu dylanwad gwirioneddol ffurfiannol Gwyn Williams ar ddiwylliant perfformio Cymru yr ugeinfed ganrif. A mi oedd ganddo fe ddiddordeb mawr mewn cerddoriaeth draddodiadol. Mi oedd e'n aelod gweithgar ac yn gyfarwyddwr yn y pen draw o Gymdeithas Alawon Gwerin Cymru. Mi oedd cerddoriaeth gelf Gymreig hefyd yn un o'i brif ddiddordebau fe, a mi oedd e'n frwd dros datblygu idiom gerddorol nodweddiadol Gymreig drwy gymryd ysbrydoliaeth o gerddoriaeth draddodiadol. A mi oedd e hefyd yn un o aelodau sylfaenol Theatr Genedlaethol Cymru yn 1933, a fe adrefnodd y gerddoriaeth ar gyfer cynhyrchiad cyntaf y theatr y Gainc Olaf. Dath e at y maes cyhoeddi wedyn drwy ei waith ar gyfer cyhoeddwyr Hughes a'i fab yn Wrecsam, sefydlu a golygu'r cylchgrawn y Cerddor Newydd o 1922 ymlaen, cyn dechrau ei gwmni hun, Cwmni Cyhoeddi Gwyn yn 1937. Felly, person prysur. A mi gyhoeddodd Gwmni Gwyn amrediad eang o cerddoriaeth leisiol yn bennaf o Gymru a gwledydd Ewropeaidd eraill. A mi oedd Gwyn Williams hefyd yn un o ffigurau canolog sefydlu Steddfod Ryngwladol Llangollen yn 1947. Felly dyma unigolyn amlochrog a fi'n hynod weithgar a dylanwadol y mywyd diwylliannol Cymru yr ugeinfed ganrif. A hynny, fel ni wedi gweld ar sawl cyfri. Ond bydd y papur hwn yn mynd i'r afel yn benodol a'i waithau gyda Chwmni Cyhoeddi Gwyn a'r cyfieithiadau a gomisiynwyd ganddo fe. A mi fyddai'n canolbwyntio ar yr hyn a gyhoeddwyd yn ystod degawd cyntaf y cwmni, 1937 i 47, pan y gweithiodd Gwyn Williams yn bir agos gyda'r bardd T. Gwyn Jones ar gannoedd o gyfieithiadau caneuon. Cyflwynwyd cannoedd o gyfieithiadau i'r diwylliant perfformio Cymreig drwy gyfrwng Cwmni Gwyn, a hynny o ganlyniad i'r ffaith y cyhoeddwyd bron pob can yn eu catalog nhw gyda geiriau Cymraeg a Saesneg ynghlwm. A mae amrywiaeth y catalog sy'n cynnwys cerddoriaeth gan gyfoeswyr Cymreig i Gwyn Williams, cerddoriaeth draddodiadol o Gymru a diwylliannau eraill, yn ogystal â chaneuon celf ac arias Ewropeaidd adnabyddus, yn awgrymu ymdrech ymwybodol i ddylanwadu ar y diwylliant perfformio a'i wneud yn un mwy eangfrydig. Felly yn y papur hwn, mi fyddai'n cyflwyno cynnwys y catalog yn gyffredinol a chraffu ar enghreifftiau penodol o gyfieithiadau unigol mwyn ystyried W.S. Gwyn Williams a T. Gwyn Jones ill dau fel gweithredwyr neu agents cyfieithu ac arwyddocad i penderfyniadau hwythau i ddiwylliant perfformio Cymru. A dangosir sut y gallwn ni ystyried nhw fel gweithredwyr cenedlaetholgar a'r nod cyffredin o hyrwyddo'r diwylliant Cymreig i gynulleidfa ehangach, tra'n cyflwyno gweithiau o ddiwylliannau eraill i'r diwylliant perfformio Cymreig hefyd. A gobeithio'r bydd yr astudiaeth achos hon yn bwrw goleuni ar sut mae gweithredwyr ieithoedd lleiafrifol yn defnyddio cyfieithu i gyfrannu at y cysyniad o hunaniaeth genedlaethol. A mae'r hyn a gyfieithir yn gallu bod yr un mor bwysig a'r modd yr eirati i gyfieithu. Yn wir, mae cyfieithu'n gallu cael ei ddefnyddio fel modd i genedl neu siaradwyr iaith leiafrifol i ddatblygu a chreu hunaniaeth neilltuol. I Michael Cronin, mae'r weithred o gyfieithu yn ei hun yn symbolaidd, yn dilysu'r iaith darged gan fyny deunydd diwylliannol yn yr iaith honno. To acknowledge the right to a separate linguistic experience is to give political effect to what is a cultural act of recognition. I Cronin felly, mae'r weithred o gyfieithu i'w weld fel grym ymreoledd yn fodd o ddilysu yr iaith leiafrifol. Yn y cyd-destun hwn, allwn ni ystyried allbwn Cwmni Cyhoeddi Gwyn yng ngoleuni daliadau a bwriadau Gwyn Williams a'i waith gydol oesau i ddatblygu yr diwylliant perfformio Cymreig.
Mae Maria Tymosgo yn ei thrafodaeth hi o gyfieithiadau a chyfieithwyr fel gweithredwyr newidiadau cymdeithasol yn ffafrio'r term activist translation. A mae Tymosgo wrth ystyried cyfieithu gweithredol neu activist yn cynnig meddwl am y weithred yn hermau engagement neu ymrwymiad i fudiad neu gred neu ymgyrch yn hytrach na resistance neu wrthsafiad i gorff neu ffigwr gwrthwynebol. A mae'r syniad yma yn ddefnyddiol wrth feddwl am Gwyn Williams fel gweithredydd neu agent cyfieithu ac am ei ddaliadau cenedlaetholgar e. Felly'n hytrach na gweithio yn erbyn diwylliant perfformio o wlad arall a chael y gorau ar y diwylliant arall hwnnw, mi oedd Gwyn Williams yn gweld Cymru fel aelod o fudiad cerddorol Ewropeaidd ehangach. A'i nod e drwy oes oedd cyflwyno diwylliant cerddorol Cymru a sicrhau ei ymwneud â'r llwyfan rhyngwladol. Mae gyfraniadau i sefydlu Steddfod Rhyngwladol Llangollen yn 1947 yn enghraifft glir o hyn. Mi oedd Gwyn Williams felly yn ei genedlaetholdeb cerddorol yn ceisio sefydlu cerddoriaeth Gymreig nodweddiadol, ond ddim ar drail presenoldeb mathau eraill o gerddoriaeth yn y diwylliant perfformio. Cyfoethogi, nid cyfyngu oedd ei fwriad e. A fel y noda, David R. Jones yn ei dreithawd ymchwil manwl ar fywyd a gwaith Gwyn Williams, World Parity for Welsh Music oedd prif nod y cerddor drwy oes e. A dwi wedi cyfeirio'n barod at y cysyniad yma o weithredwyr neu agents cyfieithu. A mae'n werth oedi am ychydig i ddiffinio hynny yn gliriach. Mae'n gydnabyddedig bellach bod cyfieithu yn broses hybrid aml-gyfrannog sy'n cael ei chwblhau nid gan un unigolyn, y cyfieithydd, ond yn hytrach gan rwydwaith ehangach o weithredwyr sydd yn dylanwadu ar y cyfanwaith. Allwn ni ystyried cyhoeddwyr, comisiynwyr, noddwyr, sefydliadau, cyrff cyhoeddus i enwi ambell un yn unig fel gweithredwyr o fewn y rhwydwaith gelfyddydol sy'n cael effaith ar gyfieithiad. Yn achos cyfieithiadau cwmni cyhoeddi Gwyn, mi fyddai'n ystyried ac yn archwilio dylanwad dau brif weithredwr, dwi'n cydnabod bod yna sawl grym gweithredol arall ar waith yn y cyd-destun hwn wrth gwrs. Y cyhoeddwr ei hun yw'r prif weithredydd cyntaf sydd gen i dan sylw. Hynny yw WS Gwyn Williams ar ran cwmni cyhoeddi Gwyn. A mae gohebiaeth yn dangos mai prin yw'r dylanwad oedd gan T. Gwyn Jones y cyfieithydd dros y testunau a ddewisir i'w cyfieithu. Mae'r penderfyniadau hynny yn aros gyda Gwyn Williams ac mae yna arwyddocâd i'r testunau hynny hefyd. A mae uchelgais ddeiblyg Gwyn Williams, sicrhau llwyddiant i gwmni cyhoeddi, yn ogystal â'i obaithau o gryfhau a hyrwyddo'r diwylliant perfformio Cymreig, ill dau yn ffactorau sy'n dylanwadu ei weithredoedd a'i benderfyniadau fel gweithredydd o fewn y rhwydwaith gyfieithu. Yr ail weithredydd wedyn yw'r cyfieithydd ei hun. Felly, na chafodd T. Gwyn Jones ddewis testunau unigol i'w cyfieithu fel rheol, mae'r hyblygrwydd o ran dulliau cyfieithu penodol sydd i'w gweld yn y testunau yn awgrymu ei rym gweithredol ei hun. Ac fe welir maes o law sut mae'r penderfyniadau ar lefel destunol yn cysylltu â nodau ehangach cwmni cyhoeddi Gwyn yn ystod degawd cyntaf y cwmni. Wrth droi felly at gyfieithiadau geiriau caneuon cwmni Gwyn, y ni'n gweld nad oes modd i trin nhw fel testunau unigol di-gyd-destun. Mae'n briodol yn hytrach i hystyried nhw fel corff o waith sydd at ei gilydd yn awgrymu uchelgais benodol ar ran WS Gwyn Williams. Fel y drafodwyd, mae'r uchelgais hon, falle ddim yn echblyg genedlaetholgar, yn sicr yn gysylltiedig â datblygu a sefydlu hunaniaeth a diwylliant genedlaethol. Felly bydd rhan gyntaf y papur yma yn ystyried catalog cwmni Gwyn yn y blynyddoedd cyntaf fel corff o waith sydd yn dangos tystiolaeth o strategaeth bwrpasol ar ran Gwyn Williams fel gweithredydd ei agenda bersonol genedlaethol. Bydd ail ran y papur wedyn yn craffu ar ambell i gyfieithiad penodol mwyn archwilio gwaith y cyfieithydd T. Gwyn Jones fel gweithredydd sy'n cyfrannu at yr agenda honno. Disgrifiodd Gwyn Williams sefydlu cwmni Gwyn fel gwireddu breuddwyd, my childhood dream of supplying Wales with music.
Darparu cerddoriaeth o bob math i Gymru oedd ei fwriad felly. Cyfoethogi a datblygu'r diwylliant perfformio gan godi safon a statws cerddoriaeth Gymreig. Yn ystod 5 mlynedd ar hugain cyntaf y cwmni, cyhoeddwyd dros 1,000 o ddarnau cerddorol ac ymhell dros hanner o'r gweithiau hynny wedi cyhoeddi yn y ddegawd gyntaf. Nodwedd bwysig i'r rhan fwyaf o gyhoeddiadau cwmni gwyn oedd y defnydd o 2 nodiant, felly solfa a hen nodiant, a geiriau dwyieithog, Cymraeg a Saesneg gan amla. A mae'r catalog cynnar yn hynod o amrywiol, yn cynnwys gweithiau gan gyfansoddwyr Cymreig, cerddoriaeth draddodiadol o Gymru ac yn ehangach, yn ogystal â chaneuon adnabyddus o wahanol gyfnodau o Ewrop gyfan. Meddai Gwyn Williams in 1938, I have 1 or 2 other things to come out this week, and then I have issued what I really believe is about the best 100 or more modern Welsh musical works by the best Welsh composers and poets. Ac I gynrychiolaeth y cwmni o gerddorion Cymreig leihau dros y ddegawd gyntaf, a mae David R. Jones yn dadlau bod heriau cyhoeddi yn ystod yr Ail Ryfel Byd wedi cyfrannu'n fawr at hyn. I ni'n gweld o ddeunydd llawysgrifol, mae prif fwriad Gwyn Williams wrth sefydlu'r cwmni oedd i roi llwyfan i'r cyfansoddwyr hyn. A mae bron i bopeth a gyhoeddwyd yn mlwyddyn gyntaf y cwmni yn weithiau gan gyfansoddwyr Cymreig, a dyma ddetholiad i chi. Felly, maen nhw'n amrywiol o ran testunau, fel ych chi'n gweld, ac oll yn dwyn geiriau dwyieithog ar y gerddoriaeth. Mewn blynyddoedd diweddarach, mae'r catalog yn dal i ddangos yr amrywiaeth hon o ran gwraidd y geiriau, o R. Williams Parry i Edgar Allan Poe i Shakespeare, eto wedi gosod gan gyfansoddwyr Cymreig. Wrth flaeno'r ieithu, cyhoeddi cerddorion Cymreig a sicrhau geiriau Cymraeg i'w canu ar y gweithiau hynny, allwn ni ystyried Gwyn Williams fel gweithredydd o fewn y rhwydwaith gyfieithu sy'n ymwybodol roi llwyfan i'r diwylliant Cymreig. A mae'r defnydd o eiriau dwyieithog drwy gyfrwng cyfieithiadau yn bwysig, gan bod y cyhoeddiadau hyn yn cynnig rhywbeth i'r gynulleidfa leiafrifol cyfrwng Gymraeg, ond hefyd i gynulleidfa ehangach y tu hwnt i'r grŵp ieithyddol hwnnw. Llwn ni gysylltu hyn gyda sylwadau Michael Cronin ar bŵer y diwylliannol. The right to autonomy must be based in the cultural, medda fe. A dyma fyny profiad neilltuol diwylliannol Gymreig. Mae'r profiad hwn yn un deiblyg, felly yn gyntaf, gwaith cyfansoddwyr Cymreig sydd yma beth bynnag fo gwraidd y geiriau, ac yn ail, mae geiriau Cymraeg i'w canu ar bob darn. Mae'r testunau Saesneg wedyn, boed y rheini yn rai gwreiddiol neu yn gyfieithiadau, yn cyflawni pwrpas gwahanol. Allwn ni ystyried y penderfyniad i gael geiriau Cymraeg a Saesneg ar bob can y gyhoeddwyd, fel ymgais i ehangu'r ymwybyddiaeth ac ysgogi perfformiadau o gerddoriaeth Gymreig mewn cyd-destun cyfrwng Saesneg. Wrth ystyried y catalog fodd bynnag, dawn amlwg nad datblygu arbenigedd mewn cerddoriaeth Gymraeg gyfoes yn unig oedd bwriad y cwmni. Cyhoeddwyd nifer o gasgliadau cerddoriaeth draddodiadol Cymreig, fel i ni'n gweld fan hyn yn y rhestr, 6 chan werin Gymreig, 6 Welsh folk songs, 2 cainc Gymreig, 3 Welsh airs a canu haf fyna. A mae geiriau dwyieithog i'w canu ar yr holl weithiau hyn, gan dystio eto i fwriad Gwyn Williams i greu corff o waith sydd yn hygyrch i bawb yng Nghymru ac yn ehangach. Allwn ni ystyried y cyhoeddiadau traddodiadol hyn fel ymgais i warchod gweithiau cynhennid a'i cyflwyno i genhedlaeth newydd o berfformwyr Cymreig, ond hefyd i gynulleidfa ehangach drwy gyfrwng y geiriau Cymraeg a Saesneg sydd ar bob gwaith. Wrth ystyried enghreifftiau o'r corff o waith, felly enghraifft 2 cainc Gymreig, hen ganeuon Gymreig, gwaith a chwarae, hen faledi Cymreig, mae'r teitlau'r casgliadau hyn yn pwysleisio amrywiaeth, hynafiaeth a chelfyddyd sydd yn ei tro yn cyfuno i awgrymu dilysrwydd.
Allwn ni ystyried cyhoeddiadau traddodiadol Cwmni Gwyn fel detholiad cynrychioladol o'r diwylliant cerddorol traddodiadol Cymreig. A gellir ystyried y ffaith bod y gweithio hyn wedi cyhoeddi yn yr un catalog a cherddoriaeth gelf o Gymru a Thu Hwnt, fel tystiolaeth Owen Williams eto fel gweithredydd, yn pwysleisio dilysrwydd y diwylliant tra'n galluogi i gynulleidfa newydd di-Gymraeg i berfformio a gwerthfawrogi'r gweithiau sydd yn rhan o'r diwylliant hwnnw. Cyhoeddodd Gwmni Gwyn nifer o weithiau o'r tu allan i Gymru hefyd, yn ddarnau unigol a chasgliadau. A cyhoeddwyd cyfansoddwyr enwog fel Robert Schumann, Johannes Brahms, Joseph Haydn a Henry Purcell mewn casgliadau fel Songs of the Old Masters, caneuon yr hen feistri, a Famous Songs and Duets, caneuon a deuawdau enwog. Eto, mae pob darn wedi gyhoeddi gyda geiriau Cymraeg a Saesneg i'w canu ar y caneuon, sy'n rhoi mynediad i berfformwyr cyfrwng Cymraeg at weithiau safonol. Mae amrywiaeth y gweithiau yn y catalog hefyd yn dangos ymgais ymwybodol ar ran Gwyn Williams i fod yn eangfrydig ac yn rhyngwladol yn ei waith cyhoeddi fe. A hynny yn ei dro yn cael trafeffaith ar ddiwylliant perfformio Cymru. Drwy gyfosod gweithiau enwog ac uchel eu parch o'r tu allan i Gymru, gyda cherddoriaeth Gymreig gyfoes a traddodiadol, mae Gwyn Williams yn dilysu'r gweithiau cynhenid. A mae'r catalog yn ymgorffori'r cysyniad bod diwylliant cerddorol cyfoes a thraddodiadol Cymru yn heiddi yr un sylw celfyddydol diwylliannol a gweithiau aruchel Ewropeaidd. A mae hyn eto yn hatgoffa ni o nod Gwyn Williams yn ôl David R. Jones, World Parity for Welsh Music. Gan ystyried catalog Cwmni Gwyn, a'r ffaith bod ar bob cyhoeddiad eiriau dwyieithog, mae rôl Gwyn Williams fel unigolyn sy'n weithredol yng nghyd-destun hunaniaeth genedlaethol ddiwylliannol yn glir. Ond mae'n rhaid i ni gydnabod hefyd nad yn hollol annibynnol y cyflawnodd Gwyn Williams hyn. Ymysg y gwahanol gyfranwyr a chydweithwyr, mae yna un enw sydd yn ymddangos droion yng nghatalog y cwmni. T. Gwyn Jones oedd y prif gyfieithydd o ran geiriau caneuon yn ystod blynyddoedd cynnar Cwmni Cyhoeddi Gwyn. A mae cannoedd o gyfieithiadau geiriau caneuon sy'n eiddo i T. Gwyn Jones wedi cyhoeddi, ond mae'n deg dweud mae prin yw'r sylw sy'n cael ei roi i'r gweithiau hyn yn gyffredinol. Yr hyn sy'n cymryd y prif ffocws beirniadol wrth gwrs yw gwaith barddonol T. Gwyn Jones, a'r dylanwad enfawr a gafodd y gwaith hwnnw ar y tirlun llenyddol Cymraeg. Does na ddim syndod efallai yng nghysgod y mawrion hyn chwedl Bobby Jones, na roddwyd gymaint o sylw i waith cyfieithu Gwyn Jones, ac yn arbennig i gyfieithiadau i gerddoriaeth. Fe fydd rhai o'i gyfieithiadau mwyaf adnabyddus yn gyfarwydd i rai ohonoch chi, efallai. Mae sawl un o'i gampweithiau o ran trosiadau wedi cyhoeddi fel rhan o'r gyfres lenyddol Cyfres y Werin. Cyfrol o gyfieithiadau o farddoniaeth Wyddeleg, Awen y Gwyddil, dychweledigion, cyfieithiad o ddrama Norwyeg Henrik Ibsen, cyfieithiadau o epigramau Groegaidd a Lladin yn y gyfrol Blodau o Hen Ardd, yn ogystal â'i drosiadau o Faust Goethe. A pan fydd trafodaeth ar gyfieithiadau T. Gwyn Jones, dyma'r gweithiau sy'n cael y sylw yn gyffredinol, yn ogystal â'i gyfieithiadau o Macbeth a gyhoeddwyd yn 1942. A meddai H. Idris Bell mewn ysgrif sy'n trafod cyfieithiadau mawr T. Gwyn Jones, dengys ei gynhyrchion ei fod yn un o bencampwyr y gelfyddyd o gyfieithu. Ond unwaith eto, prin dim sylw sy'n cael ei roi i gyfieithiadau cerddorol Gwyn Jones fel rheol. A rhyfedd felly, gan bod y ffigurau yn drawiadol a dweud y gwir, rhwng 1937 a 1947, cyhoeddwyd dros 250 o gyfieithiadau a gweithiau gwreiddiol o eiddo T. Gwyn Jones gan y cwmni. A mae David R. Jones yn dadlau y cafodd marwolaeth T. Gwyn Jones yn 1949 fwy o effaith ar gwmni cyhoeddi Gwyn na'r ail ryfel byd hyd yn oed.
Blynyddoedd cyntaf y cwmni oedd y prysuraf i Gwyn Jones fel cyfieithydd, ac mae'r ohebiaeth rhwng Gwyn Jones a Gwyn Williams sydd wedi gadw yn Llyfrgell Genedlaethol yn tystio i'r cydweithio cyson yma a welir rhwng y ddau. Ac yn wir, yn 1938, anfonodd Gwyn Williams lythyr at Gwyn Jones yn cydnabod i gyfraniad heleth e. It really is a tremendous encouragement and inspiration to have your assistance. Without your help, I could not have turned out during the last few months anything like as much as I have done. A mi oedd Gwyn Jones yn gweithio yn gyflym. Mae sawl un o'r llythyrau hyn yn ddim mwy nag ambell ddiwrnod ar wahân, a mae yna enghreifftiau nodweddiadol yn fan hyn. Felly, yr ugeinfed o Ebrill 1938, I have just received a short song from Matthews Williams with Welsh words by Dewi Havesp. Mr. Williams told me that he hoped you would be good enough to look over the words and supply an English translation. Trydiau yn ddiweddarach, felly, ar y trydydd ar hugain, thank you for the translation of Dewi Havesp's Fy Ngwlad. If you can find me a spare moment or two, would it be too much trouble for you to give me an English version of Y Famau Baban? A wedyn, thank you very much for your very kind letter of the 27th and translation of Mynyddog's Y Famau Baban. Enghraifft drawiadol arall yw cais Gwyn Williams ar y 5 o Rhagfyr 1942 am farn Gwyn Jones ar saith cân yr oedd e'n ystyried i cyhoeddi. Mewn llythyr wedi dyddio yr 8 o Rhagfyr, dywed Gwyn Williams, thank you very much for the 7 excellent translations to hand this morning. A mae cyflymder Gwyn Jones wrth gyfieithu'r darnau hyn, a oedd cofiwch i'w canu, yn fwy trawiadol fyth gan ystyried mai prin yw'r dystiolaeth i ddangos i fod e'n defnyddio'r gerddoriaeth wrth gyfieithu. Mae ambell i enghraifft o nodiant solffa ar rai llawysgrifau sydd yn dwyn cyfieithiadau i Gwmni Gwyn. Llinell fan hyn fan draw mewn llythyr gan Gwyn Williams i enghreiffftio rhyw broblem gyda'r cyfieithu efallai, ond prin iawn yw'r rhain gan ystyried nifer y cyfieithiadau sy'n bodoli. Yn gyffredinol, mi oedd y broses gyfieithu yn wahanol iawn, a daw i'n amlwg o'r ohebiaeth fod y cerddor a'r cyfieithydd wedi datblygu techneg arbennig i Gwyn Jones i'w ddefnyddio wrth i gyfieithu ar gyfer cwmni cyhoeddi Gwyn. A mae'r dechneg hon yn trosglwyddo, neu wir os hoffech chi yn cyfieithu, a cenion y gerddoriaeth i'r geiriau y byddai Gwyn Williams yn darparu i Gwyn Jones i'w cyfieithu. Ac nad yw'r dechneg yn gwneud iawn am y cyfan a allai gael ei golli o beidio a deall y gerddoriaeth wreiddiol, gweld cyfarwyddiadau mynegiant a chyfarwyddo a naws y gwaith yr enghraifft. Eto i gyd, dyma dechneg sydd yn galluogi i Gwyn Jones i ddilyn acenion a phwysles y gerddoriaeth wreiddiol, y brif ystyriaeth wrth gyfieithu geiriau caneuon yn ôl beirniad fel Peter Lowe. A byddai Gwyn Williams yn nodi curiadau cryf a gwan y llinell gerddorol ar y testun i'w gyfieithu fel y gwelwch chi fan hyn gan ddefnyddio'r symbolau canlynol. Ac mae'r dull i'w weld ar bron i bob copi o eiriau caneuon i'w cyfieithu a anfonwyd at Gwyn Jones gan Gwyn Williams o 1937 ymlaen. A byddai ei lythyrau hefyd yn cyfeirio at y dechneg yma. I have marked the accent and the phrase on the copy. I have marked the accents and the phrases of the music. I am marking the rhythm of the music on the English stanza, enghraifft. A byddai cael acenion y gerddoriaeth ar y geiriau gwreiddiol yn sicrhau fod Gwyn Jones, wrth gyfieithu, yn gwybod ble y dylai fe leoli geiriau pwysig yn y llinell. A hynny mwyn osgoi syrthio i'r fagl o osod y pwysles ar nodau dibwys y frawddau gerddorol er enghraifft, lle gallai'r ystyr gael ei cholli. A mae modd cysylltu datblygu'r dechneg aceni hon tua 1937 gyda'r ffrwydrad o weithgarwch ar ran T. Gwyn Jones yn achos cyfieithu geiriau caneuon. Mae'n amlwg felly fod W.S. Gwyn Williams a T. Gwyn Jones wedi taro ar ddull hynod effeithiol o weithio. Un a sicrhaodd gorff sylweddol o gyfieithiadau llwyddiannus gan Gwyn Jones, a hynny mewn cyfnod trawiadol o fyr. Ond beth am allbwn y gweithgarwch hwn felly?
'Yn ni eisoes wedi ystyried y catalog, a dwi wedi dadlau gallid ystyried yn dystiolaeth o'r modd yr ath Gwyn Williams ati yn ymwybodol i greu casgliad sydd ar un wedd yn caniatáu mynediad ehangach at weithiau cyfoes a thraddodiadol Cymreig, tra hefyd yn dilysu'r diwylliant perfformiad hwnnw drwy i gyflwyno fe fel rhan naturiol o gorff o waith Ewropeaidd. Darnau a gyflwynwyd yn ei tro i'r diwylliant perfformio cyfrwng Cymraeg drwy gyfrwng cyfieithu. Dyma droi felly at ambell i enghraifft o'r cyfieithiadau hyn, i weld y modd y gallwn ni ystyried y cyfieithydd ei hun yn ogystal â'r un a'i comisiynodd fel unigolyn gweithredol sydd yn cyfrannu at y strategaeth ymwybodol hon ar ran Cwmni Cyhoeddi Gwyn. A mae Lawrence Venuti wedi mynd i'r afel a dulliau penodol a ddefnyddir gan gyfieithwyr, gan drafod cysyniadau cartrefoli, domesticising, ac estroneiddio, foreignising. Yn achos estroneiddio, gwelir y cyfieithydd yn gwneud penderfyniadau sy'n dangos i'r darllenydd targed mae cyfieithiad yw'r testun, drwy gadw cyfeiriadau at ddiwylliant y testun gwreiddiol er enghraifft. I'r gwrthwyneb, mae cartrefoli yn gweld cyfieithydd yn gwneud ymdrech i osod y testun targed mewn cyd-destun diwylliannol sy'n gweddu i'r gynulleidfa darged. Mae hyn yn gwneud i'r testun ymddangos i'r darllenydd nid fel cyfieithiad, ond mwy fel testun gwreiddiol yn yr iaith darged. A mae Venuti wedi dadlau dros y dull hwn fel un sy'n gweddu i gyfieithu cenedlaetholgar, a dywed bod darllen testun wedi gartrefoli yn gallu cryfhau hunaniaeth genedlaethol. The experience of reading, the translation, medde, coincides with the formation of a national identity. A mae'r cysyniad hwn yn berthnasol i waith cyfieithu T. Gwyn Jones, a gwelir wrth graffu ar y corff o waith cyfieithu a wnaeth ar gyfer Cwmni Cyhoeddi Gwyn, i fod yn aml yn defnyddio dull cartrefoli, gan ymgorffori elfennau diwylliannol sydd yn gyfarwydd i'r gynulleidfa darged i'r cyfieithiad. Enghraifft nodweddiadol yw'r caneuon a geir yn 2 gan Shakespeare, 1938, gosodiadau gan W.S. Gwyn Williams ei hun o destunau a ddaw o'r ddrama Love's Labour's Lost. Spring a Winter yw'r caneuon, ac mae'r testunau yn defnyddio can 2 aderyn cyferbyniol i drafod bywyd a chariad. Felly Spring gyntaf, mae geiriau Spring yn disgrifio holl ffyniant a phrysurdeb y tymor hwnnw, y gwahanol flodau a welir a chan y gwcw i'w chlywed uwchben y cwbl. A mae Citgan y darn yn cyfeirio yn uniongyrchol at anffyddlondeb gwragedd sy'n cael ei gynrychioli gan y gwcw. The cuckoo then on every tree mocks married men, for thus sings he, cuckoo, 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 O word of fear, unpleasing to a married ear. A bydde cysyniadau pendant ynghlwm â delwedd y gwcw i'r gynulleidfa wreiddiol, fel y nodau Catherine Maclay. The cuckoo as an omen of adultery would be unmistakable to an Elizabethan ear. A fe welir rhywfaint o estroneiddio yn y cyfieithiad, gyda'r testun yn cadw braw yn yr ail linell fan hyn, cyfeiriad at gysyniad diwylliannol na fydde'n gyfarwydd i'r gynulleidfa darged. Ond, hyn, yng nghyd-destun trafodaeth gartrefoli Venuti, mae defnydd Gwyn Jones o'r term eiddig yn y llinell ola yn arwyddocaol. Mae'r eiddig, wrth gwrs, yn gymeriad stoc yn y traddodiad barddol Cymraeg, un sy'n perthyn i waith Dafydd ap Gwilym yn arbennig, a'r cymeriad hwnnw yn ŵr i wrthrych serch y bardd. Mae'r cysyniadau y cyfeiria'r gair hwn atyn nhw yn sicrhau hunaniaeth Gymreig i'r cyfieithiad. Drwy gyfeirio at elfen ddiwylliannol Gymraeg, ymddengys y cyfieithiad yn fwy fel testun sy'n rhan fwy naturiol o'r diwylliant targed te. Ac mae cartrefoli'r testun yn y modd hwn hefyd yn gweddu i amcanion Cwmni Gwyn, sefydlu corff o waith cerddorol, safonol i gynulleidfa Gymreig, gan gyflwyno'r diwylliant a'r iaith fel cyfryngau dilys ar gyfer gweithiau o'r fath. Mae Winter, fel Spring, yn tanseilio disgwyliadau'r gynulleidfa o'r tymor. Bod bywyd yn anodd, when icicles hang by the wall and milk comes frozen home in pail,
Daw'r Dylluan a Merry Note. Ac yn ôl Maclay, mae Winter yn derbyn bywyd, an acceptance of life as it is. Mae cyfieithiad Gwyn Jones eto yn cartrefoli'r testun drwy addasu neu ddileu enwau Saesneg. Mae Dick the Shepherd yn droi yn was dienw, Greasy Joan a Marian yn ymddangos fel Sian a Mari. Mewn adolygiad yn Banner ac Amserau Cymru, fe gyfeirio Saunders Lewis at y dechneg hon, gan ddadlau bod y testun bellach wedi osod mewn cyd-destun Cymreig yn hytrach na meinol Saesnig Shakespeare. Noda nad yw Tom bellach yn dod ar pren i'r neuadd, bears the logs into the hole, ond yn hytrach mae gyda ni forwyn fach yn ceisio mawn, delwedd sydd yn fwy addas i ffermdy mynyddig yng Nghymru. Dull arall a ddefnyddiau Gwyn Jones i awgrymu hunaniaeth Gymreig i'r testun a gyfieithwyd yw mabwysiadu technegau arddull nodweddiadol Gymreig. A gwelir sawl enghraifft o gynghanedd yng nghyfieithiadau T. Gwyn Jones i gwmni cyhoeddi Gwyn, gan awgrymu techneg gartrefoli drwy gyfrwng arddull yn hytrach na chynnwys y tro hwn. Mae gyfieithiad Cymraeg Cennin Aur o waith Robert Herrick, Daffodils, yn llawn cyffyrddiadau cynganyddol. A ni'n gweld llinellau fel fe wylo ni o gennin aur a'n gwanwyn unwedd yw. A mae un llinell mewn cynghanedd gyflawn hefyd, neu berlau aur y bore wlith. Berlau awr y bore wlith, yn rhywbeth fi. Mae mwy o gynganeddion i'w gweld yn britho cyfieithiadau T. Gwyn Jones, a cwpl o enghreifftiau fan hyn, Iselfydd a Salwy Foes yn ei gyfieithiad o Wise Men Patience Never Want gan Thomas Campion. Na Gwen i'n ferch pe gwyna'n fyw yn glan ydyw hon, yn ei gyfieithiadau o She Is Not Fair Coleridge. Mor fyr ei fod, mor ofer fi wedyn hefyd yn y cyfieithiad o Go Lovely Rose gan Edmund Waller. Enghraifft ddiddorol yw'r odl fewnol yng nghyfieithiad Cymraeg Gwyn Jones o Bois Épais gan Lwli. Anobaith dwys i ddim dan ei bwys rwy'n galaru. Ac nad yw un gynghanedd gyflawn o bellffordd, mae'n awgrymu odl fewnol cynghanedd sain, ac yn batrwm odli na welir yn y Ffrangeg gwreiddiol, na chwaith yng nghyfieithiad Saesneg Gwyn Jones o'r un testun. A mae'r nod sy'n gyrru yr penderfyniadau hyn yn un diddorol gan ystyried y cyd-destun cyfieithu. Mae nodweddion clywedol unrhyw destun yn llai pwysig pan fo cerddoriaeth yn bresennol. Ac i Arthur Graham, ni ddyle odli fod yn flaenoriaeth i'r cyfieithydd geiriau caneuon. Medda fe, the auditory effect of rhyme is much weaker in song than in poetry, for the actual time between rhymes is greater, and the cadential function of rhyme is handled by musical cadence. A gallwn ni ddweud yr un peth am y gynghanedd. Os yw cyseinedd y grefft yn cael ei cholli, o leia i raddau gan y gosodiad cerddorol, pam mynd ati i chynnwys hi o gwbl? A mae'r arwyddocad yma dwi'n credu yn symbolaidd. Mae Gwyn Jones wedi dewis gosod i gyfieithiadau yng nghyd-destun ac fel rhan o draddodiad byw y traddodiad barddol Cymreig, ac yn cyflwyno'r elfennau hynny fel rhan naturiol o'r testun sydd wedi gyfieithu. Eto, mae'r dull cyfieithu yn gweddu i amcanion ehangach y cwmni. Hynny yw, i greu corff o waith Cymreig a Chymraeg i safoni a datblygu'r diwylliant perfformio. Drwy gynnwys elfennau o'r traddodiad barddol safonol a sefydledig fel rhan o'r gweithiau gyhoeddwyd, mae Gwyn Jones yn cyfrannu at y modd y mae catalog Cwmni Gwyn yn dilysu a safoni'r diwylliant perfformio Cymreig. Ni cheir dull cyfieithu haearnedd gan Gwyn Jones fodd bynnag, ac fe welir hyblygrwydd o ran dulliau cartrefoli ac estroneiddio ar waith mewn gwahanol destunau. Allwn ni adnabod dull ychydig yn wahanol yng nghyfieithiadau Gwyn Jones i'r Saesneg o destunau traddodiadol Cymraeg, ceir tueddiad i estroneiddio sawl agwedd ar y testun. A gellir dadlau bod swyddogaeth wahanol gan y testunau hyn i gymharu falle â'r cyfieithiadau a drafodwyd eisoes. Maen nhw'n cynrychioli diwylliant cerddorol traddodiadol Cymru i berfformwyr Saesneg eu hiaith, yn hytrach na datblygu a chyfoethogi repertoire cyfrwng Cymraeg. O ganlyniad i'r swyddogaeth wahanol yma, mae'r gwahaniaeth o ran dull yn addas.
Pwysleisia Timosgo tactical flexibility cyfieithu gweithredol, ac fe welir hyn ar waith gyda chyfeithiadau T. Gwyn Jones o destunau sydd yn gysylltiedig â cherddoriaeth draddodiadol Gymreig. A gwelir enghraifft o'r hyblygrwydd hyn yn achos cyfieithiad Gwyn Jones o gyflafan Morfa Rhuddlan gan Ieuan Glan Geirionydd. Fi'n ymddiheurio bod yr ysgwennu chydig bach yn fach fan hyn. Ond mae'r testun gwreiddiol yn cynnwys cyfeiriadau daearyddol penodol, Arfon, Cymru, Eryri a Morfa Rhuddlan ei hun wrth gwrs. Ceir hefyd gyfeiriadau at Caradawg a Caradog, a chaiff y testun Saesneg felly i estroneiddio yn syth, gan y teitl Morfa Rhuddlan, Rhuddlan Marsh, ac argraff sydd yn parhau yn y llinell gyntaf sydd yn cyfeirio at Arfon. Gan bod y cyfieithiad yma yn gweithredu fel cynrychiolaeth o'r diwylliant gwreiddiol, mae'n weddus bod y cyfeiriadau daearyddol penodol hyn wedi cynnwys yn y cyfieithiad. Ond mae Timosgo wedi beirniadu estroneiddio fel strategaeth elitaidd, gan dadlau bod yn gallu arallu'r testun i'r darllenydd. Yn achos Morfa Rhuddlan, mae'r testun yn amlwg wedi estroneiddio yn rhannol, a hynny o ganlyniad i'r modd y caiff ei leoli mewn ardal benodol yng Nghymru. Hyn, ceir tystiolaeth bod y penderfyniadau cyfieithu yn dangos ymwybyddiaeth o'r gynulleidfa darged hefyd. Mae'r cyfieithiad yn nodi y cynhaliwyd y frwydr sy'n cael ei disgrifio yn y gerdd By the Clwyd River, sydd yn fwy cyffredinol na'r disgrifiad o'r frwydr ar Morfa Rhuddlan fel y geir yn y testun gwreiddiol. Yn yr un modd, nid yw Caradog a enwir gan y geiriau Cymraeg yn ymddangos yn y cyfieithiad, ond yn hytrach clyw'n am The King ac Our King. Mae adroddwr y testun gwreiddiol hefyd yn uniaethu hun gyda Chymru fad ac yn galaru dros y brad a brofwyd. I'r gwrthwyneb, mae cyfieithiad Saesneg T. Gwyn Jones yn cyfeirio at My Forefathers yn unig, doomed by envious fate, heb unrhyw gyfeiriad at Gymru yn y llinellau hynny. A mae hyn yn rhannol gartrefolu'r testun a gallu dadlau bod hyn yn berthnasol i gyd-destun cyhoeddi'r gwaith. Drwy osgoi estroneiddio'r testun yn llawn, mae'r cyfieithiad Saesneg yn cyflwyno agweddau ar ddiwylliant a hanes Cymru i berfformwyr di-Gymraeg heb fod yn rhy anghyfarwydd, sydd yn gweddu i nod ehangach Cwmni Gwyn o hyrwyddo'r diwylliant cerddorol Cymreig ymysg cynulleidfaoedd newydd. A mae yna enghraifft arall o ddull cyfieithu hyblyg i'w weld ar waith yng nghyfieithiadau Gwyn Jones i'r Gymraeg a'r Saesneg o gan waith Wyddelig a gyfieithwyd fel Can yr Hau a Sewing Song. Mae'r geiriau gwreiddiol, a dwi ddim yn mynd i ddarllen y Wyddeleg, yn cyfarch gweithwyr o wahanol ardaloedd Iwerddon sy'n plannu i cnydau nhw, gan enwi'r 5 ardal y rhannwyd Iwerddon iddynt gynt yn y 5 pennill. A ni cheir cysondeb yma o ran enwi'r ardaloedd yn y cyfieithiad Cymraeg na'r Saesneg, bod y ddwy iaith yn estroneiddio i raddau. Yn y Gymraeg, enwir ambell ardal yn benodol fel yn y gwreiddiol, fel Connacht, tra bod eraill wedi haddasu o ran sillafiad, fe welwch chi wleth fyna, mydd a lun. Mae'r pennill cyntaf yn cyffredinoli yn hytrach na'n enwi yr ardal yn benodol, gan gyfarch meibion deau. Mae'r cyfieithiad Saesneg wedyn yn llai penodol fyth, gan enwi pwyntiau'r cwmpawd yn amlach na heb. Ye Southern Sowers, ye Northern Sowers, ye Men of the West's Unflinching Band, a chyfeiriad llawer mwy cyffredinol wedyn yn y bennill ola. Mae'r gwahaniaeth rhwng y Gymraeg a'r Saesneg yn ddiddorol yma. Falle bod Gwyn Jones, fel Celtegydd, yn disgwyl i'w gynulleidfa Gymreig i fod yn fwy cyfarwydd gydag ardaloedd Iwerddon na'r gynulleidfa Saesneg ei hiaith. Pwy a wyr? Nad yw un o'r cyfieithiadau yma yn arddel patrwm 5 ardal y gwreiddiol yn llawn, ni'n gweld bod y geiriau yn enwi erin yn y cytgan, a bod y cyfeiriad at Tara of Kings neu Tara'r Brenhinoedd yn cael ei harddel gan bwysleisio natur estron y cyfanwaith.
Fel yn achos Morfa Rhuddlan, mae'r dull cyfieithu hyblyg yn creu testunau sydd wedi estroneidio i raddau, yn amlwg yn gyfieithiadau, ac felly'n cynnal rhywfaint o naws a hunaniaeth y testun cerddorol traddodiadol, ond gan addasu rhywfaint i'r gynulleidfa darged hefyd. Ac ym mhob fersiwn o'r gân hon, mae'r hau yn ddeiblyg. Hau llythrenol, a fydd yn cyflenwi bwyd maes o law, a hau mwy ysbrydol sydd yn cyfeirio at draddodiadau a chysylltiad unigolion a'i cefndiroedd, ynghyd â'r medi sy'n cynnig gobaith o ran parhad iaith a diwylliant cenedl. Ac mae hyn yn ei dro yn ein hatgoffa ni o W.S. Glyn Williams, a'i genhadaeth bersonol i hyrwyddo a hybu'r diwylliant cerddorol Cymraeg a Chymreig drwy gyfrwng ei gwmni cyhoeddi fe. Mewn mwy nag un llythyr at ei gyfaill a'i brif gyfrannwr, mae Gwyn Williams yn dangos i werthfawrogiadau o gymorth T. Gwyn Jones. Mewn un llythyr o 1942, mi ddwedodd e, I am ever so pleased to know that you feel as I do about our collaboration. It has meant more than anything to me, and I am convinced that we should do as much as we can together. Ac yn wir, roedd y cydweithio a gafwyd rhwng y ddau fan hyn yn hynod gynhyrchiol. Ac er mai cipolwg yn unig a gafwyd heddi ar waith cyfieithu cwmni cyhoeddi Gwyn, gwelir bod gwerth mewn ystyried y catalog yn ei ehangder, yn ogystal â chraffu ar gyfieithiadau unigol, mwyn ystyried yn fwy llawn rôl cyfieithu yng ngwireddiad uchelgais Gwyn Williams o sefydlu a datblygu diwylliant perfformio cerddorol safonol yng Nghymru, ac yn ei dro felly deall mwy am rôl cyfieithiadau mewn cyd-destun iaith leiafrifol. Diolch yn fawr iawn. Ardderchog.